biz bakıttı can eken biz. Sahınanın töründe jırlap durgan. Alatau sirilerdin äwendirin Alataudun töründe tındap durgan. Ölenimdi arnasam däl kundugup. Turganda boyumuzda karkın jürüp. Assalamu aleykum selam berdim keşege sirilerdin saldım bilip. Aytıstan orınımdı jana taptım. Könülümdü körsetpe salkın suuk. Beni eşkim tanımas tanılarmın. Nazarım otsa boldı halkım burup. Köpten beri bir şıksam dep jürüşem. Ağayın osı aytısın toltırdı mit. Өлемімді арнайым, арнаймын еш аямай, өнерімді көрсетем барғы ұлдырып. Бастысы абыроймен кетсем болды, айтылған әрбір сөздің парғын біліп. Ендеше қарсалымдар халқым күліп, кеп тұрмын таңдайыма балтындырып айын. Ақын ол ақиқатпен көпір елдің. Ел арасын жалғауға бекігенмін. Айтыстың қақпасына құлып салса, қайда барып налыйды жетім елдің. Өзіңдей қамқор елдің қамқорлығы жастардың жанарынан кетірер мұн. Бір көрініп жоқ болып кетпеу үшін тайсалмай алдарына екі келдім. Талабы таудай болса жас баланын, тауын шағып қағады бетін еңдім. Жігерімді бойыма жиып келдім, біздерге кез келді деп жетілер күн. Жасым барда жарқ етіп қала алмасам, жасым жеткен кезінде өкінермін айы. Жаратқан жалым жүрек жалымдасын. Қызығуда негізі сабыр басым. Әй, бірақ сабыр сақтау қиын болар. Салтанаттай келгенде қарындасым. Жымиып мына маған отқан менен, білемін сенің олай алынбасын. Тәрбиелі көрініп тал бойынан, қылығынан жансың ғой арынбасын. Барымды сап өзімді еркеледем. Себебі бүгін менің бағымдасын. Қысқасы салтанаттай сұлу ару, сезім толы сәлемді қабылдасын. Айтысқа келгенде жыр әлемін, сахынада салтанат тұр әдемім. Сен жайында ақпарат таба алмадым, кешеден айналамнан сұрап едім. Қысқасы өте жұмбақ жан екенсің, болашақ әйелім дей мына менің. Айтысқа кеп тарқатар көбелшерім, ағайын қызды көрсем жебеуші едім. Салтанат сені, салтанат еш айыпқа бұйырмағын, көңіліңді таппасам егер сенің. Осы айтыстан жарқырап қайт қарағым, түсуін қаламаймын деген сенің. Қызға қатты қырындай алмаушы едім, бірақ кетіп жүрмесін менен сенім. Қысқасы жазғаныңды айта берсей, қырындап келгендерге не деуші едім. Ayıp koyar. Benim de bir yedim yedim.
басармын. Кешкене деп өзіңді ойламайын. Керемет, кереметтер жаратармын. Қолды шағып төс көрлеп кетеді екен басым қатты ұстамасаң қала қайдына. Шарапатты сөзден өрдім армысың қобыз үнді қоңырдадан бармысың ұрпақтары зерделдің ата жұрт аттағалы алтай болды ағайын қарсы алыңдар елге келдім сұлтаның болып өтсем бақыт маған ұлт ұлтаның болып өтсем бақыт маған сұлтаны болмасам да өзгелердің күш керіп боздап келген ботас едім кебенек киіп қайта келген елдің қымбатты жанымнан да бағымнан да сымбатты сарыарқадай төрге келдім жұрнақты қазына толған бесігінде құндақты сәбиіндей тербелермін маңдайымнан ескеген ел мейірін таңдайымда уызбен тең көрермін анамның құрсағында жатқаннан мен даламның иесіне шөлдегенмін әспеттеп сағынышымды алдағы елге әппақ пен таң жарық боп қол берермін ел жарға жалғыз алла жақсы дейді ел барда мен несіне сенделермін мұңын жеткізгелі келіп тұрмын кіндігін осы жұртқа көмген елдің атамның белі талар аманаттап атамның басы жатқан жерге келдім ахмет ұлт ұстазы батыр атам әдебиет ақтуы ақын атам қырық мысал масаны тізбелеген тар заман талқысында жатып атам әлемдік ойы орын әлемдік үздіктердің қатарынан ойы орын алуға хақыл атам қазақтың әліппесін өмірге әкеп ұрпаққа деппін нұрын шашыратам тек қазаққа қызым мет жасап кетті жалғанды жалпағынан басып атам ұлтсыздану дейді ұғым қарағайдың шатына басына кеп шатынасаң кер заманның кем досы көп емес пе осындайды бақыла бақыласаң тілі жоқ от өзі де жоғалар деп қиып түскен қылыштай жасын атам қанжарманың кім білет іште кетті жанынан гөрі жұртқа жақын атам бір жарым ғасыр бойы ұлтымызды рухсыздан күзетіп жатыр атам ай жемірініп желкеніне айналып барады өмір ертегіге деп ақындар айтқандай уақыт жетсе төрткүл дүние кетпей ме төңкеріле болашақ келіншегім деп айттың ба мен сенің ер алмаймын селтеңіне торы мініп тойға кеп отырған жоқ желпілдеп жететіндей сен серіге атамның жоғын жоқтап келіп тұрмын көңілінің көз жіберіп көркеміне арқамда алынбаған міндетім бар үкілеп үміт артқан өлкеміне ақыметтің кеп тұрып айтысына жел берме жеңіл ойдың желкеніне сүйемін күйеміндер тулақ болған ештеңе таба алмаймыз дертеміне
Жігіттің қасиеті сабырлық қой, бойласаң ақылының өлшеміне. Қыздарға қырық үйден тыйым болған, қызғалдақтай болған мен ер келіне. Қыздың арын қызғыштай қорғайтын ел, қайрылып қарап көрсең сен тегіңе. Сондықтан есіңді жи айналайын, сүймек болсаң алды мен елді сүйу, естелдің жараспай ма еркегіне. Ұлтты ұлт қыла тоғын тілді сүйу, жаңбыр болып жаумай ма өркеніңе. Ақыл менен ғибарат көрсететін ақын деген қарауыл ел шебіне. Қыздың жауаптысың ұятына, мен елдің жауаптымын ертеңіне. Айып қой мұндай қызды етпеумізін, сезімнің байқадады шектеу күшін. Әрине қыз болғасын қырсығасын, тектіліктен ауытқып кетпеу үшін. Алайда бір нәрсені есте сақта, қасарыстан кетеді текке үшін. Қанша жерден болған мен құдіретті, жерге не тұқым керек бөктеу үшін. Ай-ай-ай-ай. Алатаудай келгендей құтты ордаға, салтанат жөн болмайды жыртқан жаға. Қатты айтып жатырсың ғой мына маған, ағашыба емес ет сырттан бала. Ел жұртын сүймейді деп ойлайсың ба, Ахметтің ауылынан шыққан бала. Шамамның келгенінше жырға басам, сұлуы сөз айтады сырлы орасан. Өзіңмен әмпей-жәмпей бола берсем, салтанат байқадым ғой жылдан жылдан асам. Сәл-пәл болсын жырлайын тақырыпты, болмайды қазыларды тыңдамасам. Ахметтің елінен келіп тұрып, ұят қой Ахметті жырламасам. Несін келді өлеңге жарытпасақ, болады бүгін жырмен шарықтасақ. Ахметке арнадым бұл айтысты, сырайлы сыйлау үшін халық қашат. Бабаларын есінен шығармаған, ерлігін шабытыма шабыт қосат. Ұрпағым деген атқа сын болмай ма, ұлылықтың белгісін танытпасар. Ұмытпайық ешқашан Ахметті, ұлықтайық ағайын бар ұлтқасап. Жыл сайын ұлықталса Ахметтер, рахметтер ұрпағы қалыптасар. Сол ахан туған жерден келіп тұрем деген соң қолдау беріп алысқа шап. Ағайын шапалағын дем береді, дәлшімнің биегіне шарықтасар. Бұл қазақтың қадірі тереңеді, қасиетім болмайды тағы ұқпасар. Ахметке бұйырған топырағын, тарихқа атын жазған анық қашап. Қадірін сақтау үшін сандыққа мен, қазынасын жасырған табытқа сабай. Ақындар кезектер алады. Алашорда шуағын шашып көрген, елімде талай жолды басып келген. Репрессияда қырылып талай, талай бабам. Көбісі ажалынан қашып келген, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Қазағымның мерейін тасып берген, 42 әрпімді жазып беріп, шұғыланды дүниеге шашып берген. Елім үшін бабамыз шейіт болып, бойына көп сынақты машық көрген.
Bilimdinin barlığın kurtamız dep SSSR mizimde basıp körgen. Eşkimge de bas iyimi Alaş Orda öz ülesin Kazakka kosıp kelgen. Bir ılt tül joğalsa bir ılta joğalat de Kazağımdın mireyin tasıp bergen a. Ak özlerin azağımdın aşıp bergen a. Eşinen jarkırağan mın adamın saltanat sağlığındı sırağanmın. Özüm de bir türlümün beysenbi de kızımen şıkıp tırgan Jumajan'nın. Özüm de kandas kurbum aman bolsa dərip deleri anıp koy muram ərgün. Ağayın bizden aytıs osu boldı. Özgeregin aladı bırak ərgün. Saltanat osu menen koş aman bol. İşinden birge şıktık şıralanmın. Sert dilip gidim senin sabarına. Şüldeli bolıp jatsan kuan armına. Egerge tuğan jok bizdanamız. Silastık bolsa deymin ızgaramız. Köp akın bir-birine tüsüp berip. Bugün aytıs gördünder kızgan nağız. Jaratkan barlığında körüp tur koy. Nesine baskalarga kızganamız. Saltanat ben şap-başap aytıstım men. Kazılar adildikten ızgaranız. Kelis taytı şasadım de oylaymın. Kelis bey şıgıp durgan biz anamız ayet. Asıl men danalarga turaq bolgan ırıska tolgan ulu ırgesimdi. Zeredey zerdelana kürkesinde abayda yarka süyür ul jetildi. Ahmetler kazak tilin kuşu böldü zeyinde bolsa özge tilge sırlı. Kazak ejelden bilindi koy aymalap mandayınan künde süydü. Kazak'tın koyşısı da erte bilgen jeti qabat kökpenen tilde süydü. Ahmet'tin ulumun dep ayttın jana. Sen onda keremet kıl jirgeşindi. Ahmet'tey altın gennen sağan gerek. Jakup pen altındardı izde sırlı. Üylenüge kazır şe asıkbayak. Jasay oy üyrenüge bir bekimdi. Jarakta bal bilim ой санаңды адақтап ал арқада міндетіңді болды ақта рахмет болды сапалы тарихың мен десін жебеп қайтайын айтысын мен көшің делеп мен бір мәселе айтайын тыңдағайын алайық осындайда кесімге кеп орысша шүлдірлейтін жас көп екен есті сөздің еңседі есін бөгеп қазақ тіл қисыны мен қырын бұзған індет алдын көп болып тосу керек орыстың жүйесі мен өлшеусіз ақ біздегі қағида мен жосын бөлек 33 әріпіңді таңбалаған қалдырып тарихыма тосын дерем. Жұрт түбірсіз бұлым бұнақ жалғау жұрнақ. Қазақ тіл ғылымына қосыл дерек. Қанша сөзді жұрт кетті қанжығалап осының себебіне жету керек. Әр сөзді аудармалап қазақшаға қазынаны көңілге тоқу керек.
Tilsiz de ulp bolamız degenlerdin jelkesin jeti jerden kesu kerek. Öz ulpından bezinip jürgendördün meselesin mayşammen şeşu kerek. Ertem üşün oylanbas ağartudun jon terisin jotalap osu kerek. Mektep pen otbasında balalar tek kazakşa oynap kazakşa özü kerek. Kazakşa oynap kazakşa tamak işi bul dürüsü biyipke jetu kerek. Egemen maşa paşa egemen gagan emes alpamız abay menen bösü kerek. Әр атана сақ болып тәрбиеге беделді ұл тісіне беку керек. Қалып десін таба алмай жүрген жандар әліппесін Ахметтің оқу керек. Қазға мен су шықпайды тау басынан, жапалақ жалп етеді жар басынан. Ağılu, tonalu men atılu bop kazaktın dau getpe dau sau basınan. Azan dausu estiler besu aqıt atıs dausun estidik Almatıdan. Kazak kazaktı orlasa kanday sumduk tabama tarihinin jalgası men. Bir jerge jiyılatın Қазақ едік бүріні байрағының таңбасынан. Шашқандар елі ұрсын қайыр тілеп, асқандар төгіледі арнасынан. Қазағымды айыра көрме шалқы, тәуелсіздік дейді оғын таубасынан. Мәңгілік болсын едім қазақты айырмағай тәубәсіңай. Рахмет ағай. Осы ағымның жоқ па тағы салтанат айтамының жоқ па тағы. Ақылды әркім келіп тоқтатқанмен ақынды ажал ғана тоқтатады. Шығайып тоқтата алмай қиналған ба көрермен айтысын жиналғанда. Неменеге тоқтата бердің өзі жоғалды бұдан кейін финал бар ма? Рахмет.